Dua orang ini sedang menelusuri suara aneh yang terdengar dari dalam mobil, guys. Mereka pun menelusurinya, ternyata suara dari onta katanya, guys. Masa onta mengeluarkan suara aneh? Ya udah kita simpan aja, guys, katanya. Lalu mereka pun kembali ke dalam mobil dan berusaha untuk menyimpan onta itu sendirian, guys. Lalu mereka pun melanjutkan tidur, tetapi tiba-tiba mereka mendengar suara aneh lagi, guys. Dan suaminya pun sama, dia juga mendengarkan suara aneh katanya, guys. Waduh, suara apa ya? Dan mereka pun mencoba untuk mencarinya, guys, di setiap sudut-sudut mobilnya, guys. Dan ternyata kayaknya di lemari. Pas dibuka ternyata